ሰላም ተኸታተልቲ ናይ ቻነል ከመይ ትኾኑ ጽቡቕ ክትኮኑ ናይ ወትሩ ምንዮትና እዩ ሎሚ እውን ከም ወትሩ ኣገዳስነት ዘለዎም ዜናታት ብደረጃ ዓለም ቆላሕታ ናይ ሚድያ ስሒቦም ዘለዉ ነገራት ክርኢና ኤውሮጳ መቸም ናብ ጉዕዞ ሰላም ዘይኮነ ናብ ኩናት ገጾም ኣተኩሮም ናበይ ከም ዘሎ ካብቲ ገንዘቦም ኣበይ የጥፍእዎ ኣለዉ ካብኡ ኢኻ ክትግምት ትኽእል ከምዚ ንሪኦ ዘለና ከበድቲ ኣፅዋራት ናይ ኣሜሪካ መቸም ኮይኑላ እዩ ዘሎ እቲ ውግእ እቶም ዝዋግኡ ዘለዉ ይኹኑ ዘይዋግኡ ኩሎም ሪጋ እዮም ሒዞም ዘለዉ ዳርጋ ናይ 10 ዓመት ሪጋ ሒዞም ኣለዉ ኣብ ካምፓኒ እተን ካምፓኒታት ኣፅዋር ዘፍርያ ናይ ኣሜሪካ ን10 ዓመት ዝኸውን ኦርደርስ ሒዘን ኣለዋ ብሕጂ ማለት እዩ ምክንያቱ ንኣብነት ዝኾነ ኣፅዋር ክገዝእ ዘለየ መፅየ ሎሚ ኮንካ እንድሕር 10 ዓመት እዮም ዝብሉኻ ተተሓሒዙ ስለ ዘሎ እቲ ግዜ ክሳዕ ክንደይ ቢዝነስ ረኺቦም ከም ዘለዉ ካብዚ ጉዳይ እዚ ስለዚ ዓበይቲ ኣፅዋራት ናብ ኤውሮጳ ናብ ጀርመን ክኣቱ ጀሚሩ ኣሎ እዚ ሓደ ወገን እዩ ዩክሬን ኣጋ ዳርጋ ናይ ፀሓይ ትሓርብ ከም ዘላ ዘመልክት እዮም ይብሉ ብዙሓት ሓለፍቲ ካብቲ ስልጣን ክሃድሙ ይፍትኑ ኣለዉ ዘለንስኪ ድማ እወ ሕራይ ዝብልዎ ሰባት ክመልእ ጀሚሩ ኣሎ ይበሃል ኣሎ ራሽያ ብርቱዕ ዝኾነ ረስኒ ኩናት ነቲ ኩናት ብኩሉ መንገዲ ብሓያል መጥቃዕቲ ተቕፅሎ ከም ዘላ እዩ ዝንገር ስለዚ ንኩሉ ክንርኢና ብዝተፈላለዩ ክኢላታት ክትንተን ከሎ ክንርኢና እቲ ሚድያ ክሳዕ ክንደይ ንሰብ የታለል ከም ዘሎ ሓቀኛ ዘረባ እንታይ ምዃኑ ድማ ብክልቲኡ እናርኣናዮ ከይድና ካብቲ ናፃ ዝኾነ ሚድያ ዝዛረብዎ እውን ክሰሚዕና ላይክ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ ምሳይ ቀፅሉ ስለዚ መጀመርያ what's going on በቲ ኣብ ግንባራ ዘሎ ኩነታት ክንጅምር Shifting focus for now, will Ukraine's front crumble? Look at the situation on the ground, and that big question comes to the forefront. It's a crucial one. You see, in the east, the Russians are just 8 kilometers away from capturing a key stronghold. Only 8 kilometers away. In the west, they have just launched a deadly aerial strike. Needless to say, Ukraine's offensive in Russia's Kursk region is looking increasingly ill-advised as the situation on its front lines is ኩለን ተልዕለን ዘለዋ ሕቶታት ብጣዕሚ ፅቡቃትን ኣገደስትን እየን እንታይ ትብል ዘላ እዚ ኩነታት ናይ ዩክሬን ንክንደይ ክቅፅል ይኸውን ዩክሬን ንክንደይ ክትቅፅል ትኽእል ምክንያቱ እዚ ሕቶ እዚ ብዝተፈላለየ መንገዲ ዝትንስእ ዘሎ ኣብዚ እዋን እዚ ሓደ ኣብ ናይ ኩናት ናይ ራሽያን ናይ ዩክሬን ሓደ እቲ ዝኸፈ ግዜ እቲ ዊንተር ዝበሃል እዩ ብጣዕሚ ሕማቅ ዊንተር እዩ ዘለዎም ኣብቲ ዊንተር ድማ ብዙሕ ኤነርጂ ዘድልየካ እቶም ሰራዊት ኣብ ዘለዎም ሂቲንግ ክትገብረሎም ነቶም ህዝቢ ከምኡ ስለዚ እቲ ዝኸፍአ ግዜ እዩ ዊንተር ድማ እዩ ዝኣቱ ዘሎ ኣብ ልዕሊኡ ድማ ሓደ ዓብይ ስትራቴጂካዊ ጌጋ ከም ዝፈፀመ ናይ ዩክሬን ሰራዊት ንሶም ግን ኣይኮኑን እቲ ናይ ኔቶ መራሕቲ ኮማንደራት ዝገበርዎ እዚ ኣሜሪካን ኣብ ኔቶን ዝገበረ እዩ ኣብ እቲ ኮይኑ በቲ ኣብቲ ውሽጢ ራሻ ዝኣተዎ ከምቲ ንሶም ዝደለይዎ ዘይኮነሲ ኣንፃር ናይቲ ዝሓሰብዎ ውፅኢት ከምፃሎም ጀሚሩ ኣሎ ንሳቶም ዝደለይዎ ናብኡ ኮይዶም ናብ ራሻ ምስ ኣተዉ እቲ ሰራዊት ናይ ራሻ ካብቲ ኣብ ምብራቃዊ ግንባራት ወፅዩ ካብቲ ናይ ዶንባስ ዘሎ ከባቢ ካብ ወፅዩ ናብኡ ክመፅኦም እሞ ኣብቲ ዶንባሲ ቁሩብ ዕረፍቲ ንክረኽቡ እዮም ሓሲቦም ነይሮም ወይ ቁሩብ ኣብኡ ከጥቅዑ እንተኾነ ራሻ እቶም ሰራዊት እዮም ካብኡ ወፂኦም ንኔው ናብ ራሻ ምስ ኣተዉ ናይ ዩክሬን ሰራዊት ሓያል ሰራዊት ማለት እዩ ወላ ሓንቲ ግብረ መልሲ ከይሃበት እምበኣር ነዚ እንቋዕ ገደፍኩም ሌላ በቲ ቦታታት ናሃረመት እቶም ቀንዲ ኣገደስቲ ቦታታት ንክትቋፀር ብፍላይ ነታ ስትራቴጂካዊት ከተማ ትበሃል ፕሮቪስኪ ትበሃል ንዓዓ ንምቁፅፃር 8 ኪሎ ሜትር ተሪፎም ኣሎ እዩ ዝበሃል ዘሎ እሱ ድማ ሎጂስቲካዊ ሃብን ካብን እኒአው ድማ ንነዊሕ ግንባራት ብቀሊሉ ክትቋፀረሉ ትኽእል ቦታ እዩ ወላ ብዘይብኡ እውን ራሻ ነቲ ዶንባስ ዝበሃል ቦታ ጥራይ ትደሊ ዘላ ስለዚ ንሱ ጥራይ ስለዝኾነ መወዳእቱ ድማ ኣብኡ ስለዝኾነ እቲ ዓውደ ኩናት ከምቲ ራሻ ትደልዮ ይኸይድ ኣሎ ዩክሬን ድማ ኣብቲ ዓውደ ኩናት ዓብ ክሳራ የጋጥማ ከም ዘሎ ሓደ ክሳራ ድሕሪ ሓደ ክሳራ ኣብቲ ምብራቅ ጥራይ ግን ኣይኮነን ኣብ ምዕራብ ድማ ኣብቲ ኖርማል ካልእ ክፋል ናይ ዩክሬን ራሻ ብርቱዕ ዝኾነ ደብዳብ ተካይድ ኣላ ናይ ብሓቂ ነቲ ዓዲ ኣናውፃታ ኣላ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ሂብናኩም ዝበልዎ ፍፁም ትርጉም ከም ዘይብሉ ይርእይዎ ኣለዉ ኤውሮጳ ካብ ምሕር ፍርሂ ንባዕሎም ኤር ዲፈንስ ክገዙ ጀሚሮም ኣሎ ምናልባት ራሻ ተጋጊ ከይትኩስ ኣሎ ፅንሂልና ክንሪኦ ኢና ብዛዕባኡ ስለዚ እቲ ኩናት ክሳዕ ክንደይ ብርቱዕ ከም ዘሎ ራሻ ድማ ነዚ ሕጂ ዘሎ ኩነታት ተጠቂማ ኣይ ቲንክ ፑቲን ንነዊሕ እዋን እዩ ዝጥንቀቕ ነይሩ ኣብዚ እዋን እዚ ግን ግድን ክትገብር ኣለካ ኣብቲ ራሻ ብዙሕ ሰብ እዩ ንፑቲን ዘይድግፎ ዘሎ ዘይድግፎ ክብለኩም ከሎ ስለምንታይ እዩ ግብረ መልሲ ዘይህብ እናበሉ ዝነቕፎ ብዙሓት እዮም ምክንያቱ እቲ ዘለዎ ዓቕሚ ክጥቀም ዘይክእል ዘሎ መራሒ ስለ ዝኾነ ንሱ ከዓ እቲ ውግእ ናብ ካልእ መኣዝን ንኸይከይድ ልዑል ጥንቃቐ ዝገብር ዘሎ መራሒ ምዃኑ እዩ ዝንገር ሓንቲ እቶም ኤውሮጳ ገና የተሰቆሮም ኣሎ እዚ only getting worse as its prospects dwindle and the US mulls sending long-range cruise missiles. Can Ukraine really stop the collapse of its entire front line? Can American cruise missiles, if they arrive, make a difference?
Can more weapons help Ukraine alter the war's current strategic landscape? Well, it depends on several factors. كل تعتوتات دما بحجي أصوار تهيبكايوم ويونا መንግስቲ ተቐይሮም ነዚ ኩነታት እዚ ክቕይርዎ ይኽእሉ ድዮም ዝብሉ ኣገዳሲ ሕቶታት ዝሕተተሉ ግዜ ተበፂሑ ዘሎ ወላ ክሩዝ ሚሳይል ተይባታ ኣሜሪካ ኣፅዋራት ሓደሽቲ ተይባ ገለ ሕግታት ተቐይራ ዩክሬን ነዚ ጎሪድዋ ዘሎ ክትቅይሮ ትኽእል ድያ ዝብል ሕቶ ዝሕተተሉ እዋን እዩ Number one, Ukraine is under immense pressure in one of the most critical frontline battles. Right now, it is the east. I'm talking about Pokrovsk. It is a logistical hub and is located at the crossroads of Ukraine's most important rail supply routes. It is the backbone of the Ukrainian defense supply line. The Russian troops are less than 10 kilometers. እንታይ ትብለኩም ዘንያ እዚ እቲ ፖክሮቭስክ ዝበሃል ሓደ ዓንዲ ሕቆ ናይቲ ሰራዊት ወይ ከዓ ሎጂስቲካዊ ጉዕዞ ናይቲ ምክልኻል ናይ ዩክሬን እዩ 8 ኪሎ ሜትር ጥራይ ተሪፎም ኣሎ ራሽያ ዝበሃል ዘሎ ማለት እዩ ስለዚ እዚ እንድሕር ወሲዶሞ ዓቢ ሽግር ከጋጥሞም ምዃኑ ዝንገር ዘሎ ነቲ ግንባር እቲ ንክቋፅርዎ እዚያ ግንባር ንምፍራሳ ጥራይ ኣይኮነን ክንደይ ግንባራት ከም ሕጂ እውን ዓበይቲ ዕርድታት ናቶም ዝነበረ ባህላ ኣፍዲፍካ ዝበሃል ከተማ እውን ራሽያ ስዕራታ እያ ብርሒ ክልተ ኣቢሎም ማለት እዩ እዚ ሕጂ ዝገብርዎ ዘሎ ግን ዩክሬን ኣዝዮም ኣብ ተዳኺሞምሉ ዘለዎ ስለዝኾኑ ካልኣይ ግዜ ሪሞቢላይዝ ካልእ ድፋዕ ኣለዎም እኮ ካብ ወፂኦም እውን ካልእ ድፋዕ ኣለዎም መዓት ድፋዕ እዮም ሰሪሖም ዝብሉ ገንዘብ ዝጅለብ ዘሎ ኣብ ዩክሬን እኮ ድፋዓት ንምስራሕ ኣፅዋር ንምግዛእ ገለመለ ጥራይ ዝጥቀምሉ ዘለዉ እኮ ስለዚ ድፋዕ ድሕሪ ድፋዕ እዩ ዘለዎም ግን ካብዚ ኣገዳሲ ድፋዕ ተወፂኦም እቲ ሎጂስቲክስ ናቶም ኩሉ ከም ብሓድሽ ክህነቕ ስለ ዘሎ ዓቢ ውድቀት ክኾኖም ከም ዝኽእል ኣብኡ ጥራይ ግን ኣይኮነን ትፀገም The Russian troops are less than 10 kilometers east of it and they are inching almost every minute, inching closer almost every minute. The Russian advance follows months of heavy bombardment. Also frontal attacks on Ukrainian positions. The rapid advance became possible after Avdiivka fell in the month of February. Right now, it looks like Russia is on the cusp of taking the city. If Ukraine's cross-border offensive in Russia was about turning the tide of the war and drawing off the Russian forces from the eastern front, it has done exactly the opposite. Stripped crucial units. So, እዚ ንሪኦ ዘለና ስእሊ ሸፊናልኩም ዘለና እውን ብጣዕሚ ሕማቕ ዝኾነ ኩናት ስለ ዝኾነ ከነርእየኩም ስለ ዘይንኽእል ክንሸፍኖ ኣለና ንዩቱበይ ብዙሕ ፀገም ስለ ዝፈጥረለይ ዘሎ እምበር እቲ ዲስትራክሽን እቲ ዕንወት ወሪዱ ዘሎ ኣብዚ ኩናት እዚ መግለፂ ኢኻ ዘይትረኽበሉ መግለፂ የብሉ ዳርጋ ኮምፕሊት እቲ ኣብኡ ዘሎ ትሕቲ ቅርፂ ዓኑ እዩ ዘሎ ምክንያቱ ኣዝዩ ገጅፍ ኣፅዋር እዩ ዝወርድ ዘሎ ከምኡ ዓይነት የለን እቲ ኣፅዋራት ኣብ ልዕሊ ዝዘንብ ዘሎ ብክልቲኡ ወገን ዋላቶም ዩክሬን እውን ከም ሕሱም እዮም ኣፅዋር ዘፍስሱ ዘለዉ ናይ ኣሜሪካ ናይ ሙሉ ኤሮጳ ተኣኪቡ ዝመፀ ስለዚ ብሩታል ውጊና ንዛረብ ዘለና እዚ ዝግበረሉ ዘሎ ኩሉ ብፕሮፓጋንዳ ዝተሸፈነ እቲ ስዕርቲ ይስዕር ኣሎ እምበር እቲ ኩናት ማእከላይ ቦታ ኮይንካ ክትሪኦ ከለካ ሓደገኛ ኩናት እዩ ነቲ ዋይ እዚ ኩናት እዚ ጠጠው ክብል ኣለዎ ጥራይ ንብል ዘለና ሓደ ካብዚ ንሪኦ ግን እቲ ዓውደ ኩናት እዚ ንሰምዖ ዘለና እዩ ዘሎ እቶም ኤሮጳውያን ዝስምዖምን ዝርድኦምን ዘሎ ግን ካልእ እዩ ኣብዚኣ ዝከስምዑ ሓንቲ ሪፖርት ኣላ ናይ ብሓቂ ክሳዕ ክንደይ እቲ ኤሮጳ መርሕነት ናይ ኤሮጳ ኣብ ከመይ ዓይነት ፋንታዚ ከም ዘሎ ስካት ሬተር ክዛረብ ከለውን ሰሚና Global Security Forum that they're thinking that Ukraine is winning and the Kursk incursion was showing how weak Russia is and they're not capable of defending themselves. And there are two concepts, Scott, when it comes to NATO and Russia. Right now, with the reality on the battlefield, we know that what's going on and we've talked about it. But it seems that in the mind of Europeans, together with the United States, those people who are policymakers of this conflict, they don't believe that they're losing and that there is no way that Ukraine being capable of winning this conflict. How we can bring these two concepts, the Russian concept that they're thinking that they can continue this conflict and Ukraine ሕቶናቱ ብጣዕሚ ፅቡቅ ሕቶ እዩ ኣብዚኣ ነዚ ኩነታት እዚኣ ስለትገለፅ እያ ስካት ሬተር ድማ ነዚ ኩናት ናይ ዩክሬን ናይ ራሽያ ወላ ናይ እስራኤል እቲ ዝበለፀ ኮመንቴተር ካብቶም ነቲ ኩነታት ብዝበለፀ መንገዲ ዝበለፀ ሓበሬታ ከብ ዝኽእል ሰብ እዩ ኣብዚ እዋን እዚ እንታይ እዩ ዝብሎ ዘሎ እቲ ዓውደ ኩናት ንሕና ከም ንሰምዖ ዘለና ንስኻ ከም ትብሎ ካልኦት ኩላቶም ወላ ናፃ ሚድያታት ወላ ምዕራባዊ ሚድያ ክብሎ ጀሚሩ ዘሎ ዩክሬን ብቅልጡፍ ከም ትወድቕ ዘላን ትሰዓርን ዘላን እቲ ናብ ኩርስክ ዝበሃል ዘሎ ናብ ራሽያ መሬት ዝኣተውዎ ድማ ንጥፍኣቶም ዘቀላጠፈ መስርሕ ዳ እምበር ዓወት ከም ዘይኮነ ኣብዚ እዋን እዚ ብኩሉ ተረጋጊፁ ኣሎ እቶም መራሕቲ ናይ ኤሮጳ ከምኡ ድማ እቶም ኢሊት ናይ ኣሜሪካ ኣብ ሓደ ናይ ኮንፈረንስ ኣብ ኣቲንክ ኣብ ስሎቬንያ ዲገለ ዝካየድ ዘሎ ናይ ሴኪሪቲ ፎሩም ዩክሬን ከም ትስዕር ዘላ እዮም ዝዛረቡ ዘለዉ ስለዚ ንሳቶም ራሽያ ትወድቕ ዘላ ትስበር ዘላ ከም ዝኾነት ገይሮም እዮም ዝዛረቡ ዘለዉ ስለዚ ኣብ ባይታ ዘሎ ኩነታትን ኣብቲ ኢሊት ናይ ኤሮጳ ናይ ኣሜሪካን ዘሎ ኩነታትን
ፍጹም ዘይቃሎ ዘሎ እዚ ከዓ ነቲ ዘሎ ኩነታት መሪሽ ሓደገኛ ክገብሮ ዝኽእል ነዚስ ከመይ ጌርካ ትርዶ ስለምንታይ ከም ዝኸውን ክኢሉ ይብሎ ኣሎ እዚኣ ኣዝያ ኣገዳሲ ሕቶ እያ ኣነ እውን ኩሉ ግዜ ተገርመኒ ዘላ ነጥቢ እያ እስማዕ እስኪ Ukraine has nothing to influence the reality of the conflict. On the other hand, the NATO countries who are thinking that they can inflict suffering on Russia the way that at the end of the day Russia would lose. Is it possible to have some sort of negotiation, some sort of mutual understanding between these two parts? No. First of all, Russia doesn't care what the West thinks. I mean, let's just put the two realities. One is fact-based, the other one is fantasy-based. The Russian reality is a fact-based reality. Russia is going to win this war. Ukraine can't beat them. And if NATO wants a fight, then everybody dies. That's the Russian position. The NATO position is that we can bleed Russia to death by using Ukraine as a proxy. How's that? This is That really work? deep. The Donbass, the Russians just recaptured the entire 2014 original line of demarcation in the Donbass, and now they're moving past that, and you're seeing the absolute total collapse of the Ukrainian force. So እቲ ኤሮፓን ኔቶን ዝኣምንዎ ዘለው ምስቲ ኣብ ኩንነት ዘሎ ራሻ ትኽተሎ ዘላ ይቃዶን እዚ እንታይ ሳዕቤን ክህልዎ ይኽእል ብል መጀመርያ እቲ ራሻ ትኸዶ ዘላ መንገዲ ኣብ ኩንነት ዝተመርኮሰ መንገዲ እዩ ራሻ ነዚ ኩናት እዚ ስዒራ ክትውድኦ ምዃና ፈሊጣ ኣላ ኢሉ እዚ ከዓ ኣብ ኩንነት ዝተመርኮሰ እዩ ኔቶን ኤሮፓን ዝሓልምዎ ዘለዉ ግን ኣብ ፅንፅዋይ ወይ እውን ኣብ ፋንታዚ ኣብ ርእሶም ዘሎ ሕልሚ ኣብኡ ዝተመርኮሰ ኢሉ ስለዚ ሕልሚ ምስ ተግባር ኣብ ሓደ የለን ኩናት ራሻ ነቲ ኣብ ዩክሬን ዝግበር ዘሎ ክስዕሮ ምዃና ፈሊጣ ኣላ ዩክሬን ድማ ንራሻ ጠጠው ከተብላ ወይ ክስዕራ ኣይትኽእልን እያ እዚ ንፁር ኮይኑላ ኣብቲ ዓውደ ኩናት እዩ ኣብቲ ባትል ግራውንድ እዚ ንፁር ኮይኑ ኣሎ ሕጂ ንዩክሬን ክስዕራ ከም ትኽእል ራሻ ተኣማሚና ኣላ ኔቶ ሰራዊቱን ድሕሪቱ ድማ ተተሓሒዝና ክንጠፊና እያ ተመርገፂ ኢሉ ኣሎ ምክንያቱ ራሻ ኢዝ ደ ቢገስት ኒውክሌር ፓወር ስለዚ ኣብዚ እዋን እዚ ድማ ኣብ ካልእ ግዜ ከምፃልኩም እየ እቲ ናይ ኒውክሌር ዶክትሪን ናቶም ቀይሮሞ ከም ዘለዉ ፊሎዞፊ ናይ ዶክትሪን እቲ ናይ ውግናቶም ቀይሮም ኣለዉ ቀደም ሃገርና መፅኡ ወይ ስጋት ዝፈጠረልና ወይ እውን ኒውክሌር ዝዘወለልና ገለ ዝተኮሰልና እያ ነይራ ሕጂ ግን ኢሎም ዝኾነ ይኹን ኣፅዋር ንዓና ሓደጋ ንክኸውን ዝኽእል ናብኡ ዝተኮሰ ግብረ መልሲ ኒውክሌራዊ ክንህብ ኢና ኢሎም ነቲ ናይ ኒውክሌር ዶክትሪን ናቶም ቀይሮም ኣለዉ ስለዚ ድብል ዘሎ ኔቶ እንድሕር መፂኹም ተለኻኺምና ንጠፍ ከነጥፍኣኩም ኢና ክብሉ ክጀሃሩ ስለ ዘይደሉ እምበር ከነጥፍኣኩም ኢና እታ ነጥፊ ምክንያቱ ኔቶ 200 ዝኾነ ኒውክሌራዊ ኣፅዋር እዩ ዘለዎ ራሻ 5,600 ከባቢ ኣለዎ ስለዚ ክልቲኦም ክወዳደሩ ዝኽእሉ ሓይልታት ኣይኮኑ ኣሜሪካ ድማ 5,000 እንተለዋ ርግፀኛ እያ ንኤሮጳ ክትቦም ኣይትደልን እያ maybe 1,000 ክትብል ትኽእል ትኸውን ልዕሊኡን ክትብ ኣይትደልን እያ ንባዕላ ስጋት ኣለዋ ወላ ኤሮጳ ይቃፀል ካልኣይ ኩነት ዓለም እውን እኮ ደንጉዮም እዮም ማለት እዮም ኤሮጳ ኩሉ ብሰዳኸመ እዮም ማለት እዮም ስለዚ ኣሜሪካን ሰልፊሽ እዮም ስስዓት እዮም ኣለናልካ ይብሉካ ውግብ ሳተኻ ግድባይ ኢትስ ኦልዌይስ ዘ ሴም ኣጆኻ ኢሎም ሓዊቱኻ ድሕሪኡ ግድባይ እዮም ዝብሉካ ስለዚ እቲ ክውንነት ነዚ ይመስል ንቐፅል ስጡራ ኣይኮነ forces on the battlefield in the Donbass. One of the reasons is because the Ukrainians committed their strategic reserves to Kursk, where they're now trapped and dying. The Kursk incursion has become an absolute embarrassment for Ukraine. It's no longer seen as a political victory. It's a strategic defeat because the reserves they need to stabilize the front are stuck and being killed. There's nothing they can do about it. Political collapse. Almost the entire cabinet resigned yesterday. Zelensky is collapsing. His political support is collapsing. So, but ሓደ እቲ ኣብ ኩርስክ ሪጅን ዝፈተንዎ ኣካይዳ ኣብ ውሽጢ ራሻ ዝኣተውዎ ብሉፃት ዝኾኑ ሰራዊት ተጠቂሞም ዓብ ሎጂስቲክ ናቶም ኣፅዋሮም ተጠቂሞም ናብ ውሽጢ ራሻ ኣትዮም ሕጂ ነቶም ኣትዮም ዘለዉ ንዓታቶም ሎጂስቲካዊ ሓገዝ ንምሃብ ክንደይ ሽግር ፈጢሩ ኣሎ ንድሕሪ ከይሃድሞ እንታይ ክትገብሩ ኣትኹም ክበሃል እዮም ዩክሬን በቃ ኣብ ዘይወፅዎ ዓዘቕቲ ከም ዝኣተው እዩ ዝንገር ኣብኡ ምክንያቱ ወላ ሓንቲ ትርጉም የብሉን እቲ ቦታ ሒዞሞ ዘለዉ ስትራቴጂካዊ ከዳስነት የብሉን ንዑ ንምዕቃብ ግን ብዙሕ ዋጋ ይኸፍል ኣለዉ ድፋዕ የብሎምን ፅቡቅ ዝኾነ ዕርዲ የብሎምን ኣብቲ ዕርድታት ዝነበሮም ገዲፎም ወፂኦም ነቲ ዕርድታት ይሰዓርሉ ኣለዉ ኣብዘይ ቃልእ ቦታ ወፂኦሞም ንራሻ ድማ ብማዕዶ ብሚሳይላትን ብገለጌራ ድማ ድከቶም ተፅግቦም ኣላ እዚ ኩሉ ድማ ፍሽለት ናይቲ ስትራቴጂ ከም ዝነበረ ጎኑ ጎኑ ኣብዚ ሓንቲ ነጥቢ ኣልዒሉ ኣሎ ነታ ልዕልዋ ዘሎ ነጥቢ ኔክስት ቶፒክ ናተይ ምዃና ስለ ዝኾነት በዚያ ክንጅምር ኢና Now to another conflict, the war in Ukraine. This morning, Ukraine's foreign minister submitted his resignation ahead of an expected cabinet reshuffle by President Volodymyr Zelensky. It comes as the latest Russian attack has killed at least 7 people in Ukraine's western city of Lviv. Yesterday, a Russian missile hit the Ukrainian city of Poltava, killing more than 50 and injuring. So, እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና ዩክሬን እቲ መንግስቲ ናታ በብሓደ እውን ይዓኑ ከም ዘሎ እዩ ዝረአ ዘሎ
what is going on ኣብዚ መንግስቲ ናይ ዩክሬን ኣብ ስልጣን ዝነበረ ወይ ነቲ ስልጣን ዝመርሕ ዝነበረ ዝበልዎ ከም ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ዝነበረ ካልኦት ሚኒስትርታት ናይቲ መንግስቲ ስልጣኖም ይገጥፉ ከም ዘለዉ እዩ Foreign Minister is standing down. Dmytro Kuleba, one of Ukraine's most recognizable faces on the international stage. His resignation is part of that wider reset that President Volodymyr Zelensky says is vital heading into another winter in the war with Russia. I have already mentioned the reset of the government as well as many ministries. I am very grateful to the ministers and the whole government team that worked for Ukraine and Ukrainians for 4.5 years, and some for 5. We need new energy today, and these steps are related only to the strengthening of our state. Zelensky حدش energy حدش حتحساسبة حدش motivation زلهم مراحت سلندل لنا كابينة تغيير يبلالو بحفشا ግን ንሱ ክቅየር ይሰብ ዝደሊ ኣብ ዝዋን እዚ ሓደ ካብቲ እንቅፋት ነቲ ጉዕዞ ንኸይከውን ኮይኑ ዘሎ ንሱ ምዃኑ ዝንገር ንሱ ግን እቲ ፀገም ኮይኑ ዘሎ ብዙሕ ገበናት ስለ ዘሎ ኣብዚ ኩናት እዚ ከቢድ ይክኸውን ንዑ ነግዜ ሕቶ እምበር ካሊቦ ምዃኖም እዮም ዝንገር ዘሎ ምክንያቱ እቲ ምዕራባዊ ሚድያ ክጠልሞ ጀሚሩ ኣሎ ብቕልጥፍ ኣይኮነን ግን ቀስ ብቐስ ክጠልሞ ጀሚሩ ኣሎ ናይ ዩክሬን ትሰዓር ከም ዘላ ክዛረቡ ጀሚሮም ኣለዉ እዚ ከዓ ምልክት እዩ ክሰዓሩ ምዃኖም ብዛዕባኻ ኔጌቲቭ ክዛረቡ እንተጀሚሮም መሓዙትካ ነይሮም ኣንጻርካ ክዛረቡ ተጀሚሮም መወዳእታኻ ቀሪብሎ ማለት እዩ ናይ ምዕራባዊ ኣካይዳ ናይ ኣሜሪካ ኣካይዳ ከምኡ እዩ በቃ ከም ንጉስ ከምቲ ዝበለፀ መራሒ ገይሮም ከጣቆልካ ይፀንሑ ልክዕ ኣብታ ክገድፉካ ዝደልዩ ግን እቲ ሚድያናቶም ክጣልማካ ይጅምር ብዮም ዝጅምር መጀመርያ ነቲ ፓብሊክ ኦፒኒየን ነቲ ናይ ህዝባት ተሓሳስባ ንምቕያር በቲ ሚድያ ገይሮም እዮም ክጠልሞ ዝጅምሩ ነዚ ከዓ ከምኡ ክገብርዎ ጀሚሮም ኣለዉ ስለዚ ስለምንታይ ከም ዝገብር ዘሎ እንታይ እቲ መፍትሒ ናይዚ ንዝብል ዝተፈላለዩ ኢንተርቪውስ ይግበር ኣሎ ክንሰምዖ ኢና እጅንሱ እንታይ ትብል ኣሎ ሓድሽ ሓሳብ ሓድሽ ኣካይዳ 4 ዓመት 5 ዓመት ስለ ዝገበሩ ሓድሽ ሰብ ደልየ ዝቕይር ዘለኹ እዩ ዝብል ዘሎ different directions. International policy, diplomacy is not an exception. I'd like to welcome ኣብዚኣ ሓንቲ ፅብቕቲ ኢንተርቪው ነይራ እስከሳ at Sciences Po University here in Paris. It's great to see you, Anastasia. Thank you so much for joining us on the program. I want to first of all ask you about the timing of all of this. You know, Zelensky says that the changes are needed before autumn, but his critics say that the Ukrainian leader is actually trying to consolidate his power. What do you think? The reshuffling of the government has been expected for several months now, and the most emblematic figures, such as Dmytro Kuleba, their replacement or potential resignation is something that's been discussed for a very long time. And what I think is that this first is a continuity that we've seen already starting. ሓደ ካብቶም ዲፕሎማት ናይ ዩክሬን ተባሂሉ ዝፍለጥ ቶፕ ዲፕሎማት ናቶም ተባሂሉ ዝፍለጥ እዚ ዝትሪእዎ ዘለዎም ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ናይ ዩክሬን ዝነበረ እዩ ዳርጋ ኣብ ኩሉ ዓለም ዘውር ዝነበረ እዩ እቲ ኩናት ንበዓል እዚ ብዙሕ ተንኪፎም ክትብል ኣይትኽእልኒ ኢኻ ምክንያቱ ዝበዝሐ ግዜ ኣብ ካልእ ዓለም እዮም ነይሮም ፖለቲከኛታት ኩናት ከምቲ ቅድሚ ግንባር ዘሎ ኣይኮነ ዝትንክፎም ወላ ሓንቲ ይትንክፎም ክትፈልጡ ዘለኩም ዝበዝሐ ግዜ ኣብ 5 ስታር ሆቴልስ 6 ስታር ሆቴልስ እናደቀሱን ቶፕ ኳሊቲ ሂወት እናነበሩ እዮም ነቲ ኩናት ዝከታተልዎ ዘለዉ ብሓፈሻ እቲ ኣብ ቅድሚ ግንባራት ዘሎ እዩ ዋጋ ዝኸፍለሉ ዘሎ በዚ ኮይኑ በቲ እዚ ዝርከቦም ብዙሓት ኣባላት ናይቲ መንግስቲ ካብ ስልጣን ከም ዝኣለዩ ክወርዱ ከም ዝተገደዱ ወይ እውን ብዓለም ቦለንቶም ድዮም ሬዚግኔሽን ካብ ስራሕ ክወርዱ ምዃኖም ወረቐት ከም ዘእተው እዩ ዝንገር ዘሎ እዚ ንሳቶም ክብሉ ከለዉ ከምዚ ንቡር ነገር ኖርማል ነገር እዮም ዝብልዎ ዘለዉ እቲ ሓቂ ግን ከምኡ ይኮነን እቲ ሓቂ ካብቲ ቦትኡ ኢና ክንረኽቦ ዘለና let's go to another sources ኣብዚ ንሳቶም ዝብልዎ ዘለዎ ኢኻ ትሰምዕ ኣብቲ ዕምቆ ዘለዎ ትንተና ግን ካብቲ independent media هتروح بدخل عبزي أسكي كونريل McGregor نزنتايل ونيروس كان اسمه happen what you think it might look like but there have been some recent developments in Ukraine that I would like to ask you about over the weekend 2 Russian ballistic missiles destroyed a Ukrainian military school 50 people were killed including several Polish instructors at the school and 200 people were injured. Is a military school a legitimate military target even if it's in a civilian area? Oh, absolutely. This was a place where they were training Ukrainian officers and senior NCOs to operate weapon systems and aircraft. So you're killing off the seed corn of any future operation. That's definitely something that you want to do. At the same መጀመርያ ብዛዕባታ ሓንቲ ጉዳይ ኣብ ዝሓለፈት ቪድዮ ካብ ገለ ቪድዮ ሰሪሕ ልኩም ነይረ ሓንቲ ራሽያ ኣብ ሓደ ህንፃ ወታደራዊ ታዕሊም ንዝገብሩ ዝነበሩ ወይ ወታደራዊ ስልጠና ንዝወስዱ ዝነበሩ
ብፍሉይ ሚሳይላት ክልተ ገይሮም ነቲ ቦታ ሃሪሞሞ ዘለንስኪ ድማ ኣብ ሚድያ ወፅዩ ሲቪላውያን ቦታ ዝነብርዎ ተሃሪሙ ግፍዒ ናይ ራሻ እናበለ ተዛሪቡ ነይሩ እቲ ቦታ ግን ድሒሩ ብዝወፀ ሓበሬታ ወታደራዊ መዓለሚ ከም ዝነበረን ንዑ ድማ ከም ዝሃረመቶ ዝፍቁድ ድዩ ኢሉ ይሓተሎ ጃጅ እሱ ድማ ኢልዎ ብትክክል እዚ ኣብ ዓውደ ኩናት ግድን ክትሃርሞ ዘለካ እዩ ምክንያቱ ፅባሕ ንጎ ተዓሊሙ መፅኡ ንዓኻ ሓደጋ ዘውርደልካ እንተኮይኑ ኩሉ ግና ኣብኡ ከይበፅሕ ከሎ ነቲ ቦታቲ ነቲ ሰብ ጥራይ ዘይኮነ ነቲ ቦታቲ ንስራሕ ከም ዘይኮን ክትክእል ኣለካ ምባል መልሲ ይበሎ ዝኻዩ እቲ ኣብ መንጎ እቲ ምዕራባዊ ሚድያን ኣብ መንጎ እቲ ኢንዲፐንደንት ሚድያን ዘሎ ፍልልይ ንምፍላጥ Same time or shortly thereafter, President Zelensky, who is not lawfully in office, as we all know, but who has remained in power, has either fired or asked for and received the resignation of a substantial number of his cabinet, including his rather well-respected foreign minister. What's the significance of this, Colonel? Well, I don't know how well-respected Kuleba is. He's been a mouthpiece. ኔክስት ሕቶናቱ ብዙሓት ካቢነ ናይ ዘለንስኪ ንባዕሉ እውን ስልጣን ኣብቲ ፕሬዚደንት ኮይኑ ዘሎ ቅቡል ከም ዘይኮነ ምክንያቱ ዓመተ ስልጣኑ ከም ዝተወደአን ኣብዚ ሕጂ ዘለዎ ራሻ ከም ፕሬዚደንት ኣይንቕበሎን ኢና ኢሎም እዮም ምክንያቱ ንህዝቢ ዝውክል ኣይኮነን ዓመተ ስልጣኑ ኣኺሉ እዩ ስለዚ ራሻ ምስ መን ኢና ነጎሽት ክንገብር ኢሎም ብዙሕ ግዜ ተዛሪቦም እዮም ናይ ፑቲን ኣብ ግዜ ኩናት ከሎ ምርጫ ገይሩ ተዓዊቱ ንዑ ይላገፁ ነይሮም እዚ ግን ኣብ ዓውዲ ኩናት ከሎ ምርጫ ክገብር ኣይከኣለን ከምዘይምረፅ ስለ ዝፈልጥ ኢሎም ስለዚ እንታይ እዮም ዝብል ዘሎ ሕጂ ከዓ እቶም ምስ ዝነበሩ ካቢነ ይወፁ ኣለዉ ወላቲ ፍሉጥ ዝኾነ ዲፕሎማት ናቲ ኩሌባ ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ እውን ንሱ እንታሊሎ ነዚ ብኸመይ ትሪዮ ንዝብሎ ዘሎ ንቐፅል innumerable lies and misinterpretations and fictions. I think the fact that Kuleba has submitted his papers indicates that the ship is sinking. Someone said to me, if you look at the various ministers that are there, most of them have been there from the beginning, but not all. And for them to resign at this point, you can't help but reach the conclusion that the ship is sinking. If we could... እዚኣ ስምዖ መጀመርያ ኣብዚ እዋን እዚ ገለ ካብቶም ነቲ ኩናት ካብ መጀመርያ ካቢነት ዝነበሩ ሰባት እዮም ስልጣኖም ከረክቡ ወረቐት እትዮም ዘለዉ ኢሉ እዚ ድማ ሓደ ንፁር መልእኽቲ ዝባካ ኢሉ እታ መርከብ ትጥሕል ከም ዘላ እቶም ካፒቴናት ካሃድመን ተጀሚሮም እታ መርከብ ትጥሕል ኣላ ማለት እዩ ዝብሉ ዘሎ ነዚ ዘተንብት ሓቂ ኣብ ከምዚ ዓይነት ኩነታት ከለኻ ኣብ ዓውደ ኩናት እናተሰዓርካ ከለኻ ብኩሉ መንገዲ ድማ መዋፅኦ እናሳንካ ከለኻ በቲ ድማ ዶናልድ ትራምፕ ክመፂ ነቲ ኩናት ድማ ጥጠው ከብለ ክብል ከሎ ክዕወት ከም ዝኽእል ድማ ዝረአ ዘለዎ ግዜ ስልጣኖም ክገድፉ ከለዉ እታ መርከብ ትጥሕል ስለ ዘላ ነፍሰይ ኣውፅእኒ ካብዚ ጉዳይ ዝክርሕቕ ኣለኒ ዝዓይነቱ ኣካይዳ ምዃኑ እዩ ዝነግር ዘሎ and that's exactly what it is ሓቂ እዚ እዩ ነዚ ክሽፍኑ ኢሎም እዮም ሓድሽ ኤነርጂ ዶ ገለዶ ዝበሃል ዘሎ እቲ ናራቲቭ ንምፍጣር ዝጥቀምሉ ታክቲክ እቲ ኩነታት ግን ኣብ ከምዚ ኩነታት ዝሃድም ዘሎ ሰብ እታ መርከብ ምትሓላ ስለ ዘይተርፍ እዩ እዩ ዝብል ዘሎ Good, Judge. I'd like to go back to this Poltava incident for just a minute. Sure. I think there are a couple of things that are very important about what happened. It's not just the selection of the target. In all wars, people do this. Yamamoto, when he developed the plan to attack Pearl Harbor, the main goal of the plan was to kill as many of the United States Navy's officers as possible. Because he said that's the only way Japan has a chance to win because it takes years to train a naval officer. Well, I think you had the same mentality on the Russian side, but there's something else. Poltava was the site of a very titanic battle involving Russia and Sweden in a bid for dominance of Eastern and Northeastern Europe. The Swedes lost under Charles XII. They were virtually annihilated. So Poltava figures prominently in Russian history. Second thing, it was also the site of Hitler's advance. So እንታይ ዝብል ዘሎ ሶሪ ኣቐልጢፈልኩም ኣለኹ ኣለዶ ቤታ ቅልጥፍ ኣሜሪካ ቋንቋ ኦኬ እንታይ ዝብል ዘሎ ኣብዚ እቲ እታ ኣብ ህንፃ ተሃሪሞም ከባቢ 50 ዝኾኑ ተዓለምቲ ዝነበሩ ዝተቐትሉላ ቦታ ፖልታቫ እያ ትበሃል እዚ ቦታ እዚ ድማ ልዑል ታሪካዊ ኣገዳስነት ዘለዎ እዩ ራሽያ እቲ ታሪክ ናቶም ብፅቡቅ ሰነድዎን ዳርጋ እቲ ህዝቢ ብምሉእ ዝፈልጦን ኢሉ እዚ ፖልታቫ ዝበሃል ቦታ ድማ ካልኣይ ኩናት ዓለም ዓውደ ኩናት ዝተቐየረሉ ናይ ድማ ሓይሊ ናይ ሚዛን ናይ ናዚ ከምኡ ድማ ናይ ስዊድን ኣብቲ ቦታቲ ዝተሓምሸሽሉ ቦታ እዩ ይብል ኣሎ ምንዩ ራሽያ እዚ ቦታታት እዚ ኣቃሊላ ትሪኦ ኣይኮነትን ይብል ኣሎ ኣዝዮም ኣገደስቲ ቦታታት እዮም እዚኦም ይላል ስለዚ ምስ ታሪኮም ኣተሓይስካ ክትሪኦ ከለካ ካልኣይ ኣብ ካልኣይ ኩናት ዓለም ክጅምር ከሎ ጃፓን ሓንቲ ሓደ ቦታ ናይ ኣሜሪካ ከም ዝሃረመት ፒርል ሃርበር ዝበሃል ፊልም ሪኢኹም ትህልው ኢኹም ስለምንታይ ሃሪማቶ ሽዑ እንድሕር ኢልና ነዞም ሰባት እዚኣቶም ኣቐዲምና ተቐቲልና እዮም ብዙሓት ሰባት ስለ ዝነበሩ ንዖም ተቐቲልካ ሓይሊ ባሕሪ ንክትሃንፅ ኣዝዩ ግዜ ስለ ዝወስድ ጃፓን ዕድል ኣለዋ ንክስዕር ስለዚ ንዖም ብምህራሞም ጥራይ መተካእታ ናቶም ንክትረክብ ኣሜሪካ ግዜ ክወስደላ ስለ ዝኾነ ናይ ምስዓር ዕድልና ዝበለፀ እዩ ዝብል ካልኩሌሽን ስለ ዝነበሮም እዩ ስለዚ ናይ ታዕሊም ቦታ ምህራም ነቲ መንግስቲ ወይ እውን ነቲ ኣገዳሲ ኢንፍራስትራክቸር ናይ ወታደራዊ ሓይሊ ምህራም ኣብ ወታደራዊ ኣካይዳ ኣገዳስነት ዘለዎ እዩ እናበለ ይዛረብ ዘሎ advanced command post during World War II from 1941, mid to late 1941, and certainly until the beginning of 43 or mid 43.
So you can't overlook that symbolism if you're a Russian. Finally, these Iskander missiles that were used, they fly at roughly 4,500 miles per hour. These are hypersonic missiles. They carry a 1,500-pound warhead. They have various kinds. I don't know what they used, if this was just high explosive. Can they be intercepted? No, absolutely not. You can't shoot down a hypersonic missile at this point. That was my other argument. And finally, we have a lot of evidence that suggested for the first time in the war. ክልተ ነገራት ተቂሱሉ ኣብዚ ሓደ ኣብዚ ኩነታት እዚ ክጥቀሙ ከለው እንታይ ዓይነት ሚሳይላት እዮም ዝጥቀሙ ተጠቂሞም ቶም ክልተ ተጠቀሙሎም ሃይፐርሶኒክ ሚሳይል እስክንድር ዝበሃል ኣሎ ናይ ራሻ እዚ ድማ ብቐሊሉ ዳርጋ ጠቕላላ እቲ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ናይ ኣሜሪካ ትሬስ ክገብሮ ዘይክእል ወይ እውን ክሪኦ ዝኽእል ራዳር ከንብቦ ዘይክእል ኣፅዋር እዩ ዝይብል ኣሎ ራሻ ድማ ከምዚ ኣፅዋር ከም ዘለዋ እዩ ዝንገር ስለዚ ኣዝዩ ቅልጡፍን ኣዝዩ ሓደገኛን ኣፅዋር ምዃኑን ዋላ እቲ ዘለዎ ተተኳሲ እውን ዓብ ምዃኑ that's why ድማ እቲ ዕንወት ዝወረደ ሓንቲ ኣብ ሓደ ገዛ ክወርድ ከሎ completely ዓብይ ዕንወት ከውርድ ዝኽእል እዚ ኣፅዋር እዚ ዝብል ዘሎ ከምዚ ዓይነት ኣፅዋር ኣሜሪካ ከምዘይብላን መከላኸልናቱ እውን ከምዘይብላ እዩ እዚ ኮነሬል ዶግላስ ሜግሬጎር ዝገልፅ እዚ ከዓ ኣሜሪካዊ እዩ ዲቕ ዝበለ ወታደራዊ ኣዛዚ ዝነበረ እዩ እቲ ፕሮፓጋንዳ ናይ ኣሜሪካ ክሳብ ክንደይ ንኣሜሪካ ድሕሪታት ትሪፎ ከም ዘሎ እዩ ዝነግር that Putin has directed that officers, commanders on the tactical level, that is brigade, because remember the Russian brigades, they have different kinds. Some are quite large, others are smaller, but they're commanded by generals. That the general who commands the brigade now has the authority to request and release and get the use of an Iskander missile. Up until this point, for Iskander ballistic missiles, which are very deadly and very, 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 very hard to deal with because they're mobile, has been in the hands of higher commanders, at least at the army and front levels, or what we would call almost theater. Now, suddenly, a general commanding a brigade-sized formation can employ this weapon as he sees fit. That's a dramatic change. And I think the big signal is, look, we're playing for keeps now. No more nonsense. We're coming. እዚኣ ድማ ሓንቲ ኣገዳሲት እያ ፑቲን ሓደ ዓብይ ወታደራዊ ትእዛዝ ኣመሓላሊፉ ከም ዘሎን ለውጢ ናይቲ ኣጠቃቅማ ናይ ኣፅዋራት እውን ገይሩ ከም ዘሎ እዩ ዝነግር ዘሎ እንታይ ዝብል ዘሎ እቲ ቀደም ከምዚ ዓይነት እስክንድር ባሊስቲክ ሚሳይል ወይ ሃይፐርሶኒክ ሚሳይል ክትኩሶ ኮንካ ላዕለዎት ኣዘዝቲ ጥራዮም ክእዝዝዎ ዝኽእሉ ነይሮም ይብላ ኣሎ ኣብዚ እዋን እዚ ግን ፑቲን ኣብቲ ናይ መራሕቲ ብርጌዳት ዳርጋ ጀነራላት ኣብቲ ናይ ብርጌድ ደረጃ ዘለው ንሳቶም እውን ክእዝዙ ከም ዝኽእሉ እዚ ከዓ ነቲ ኩነታት ከንብብዎ ዝኽእሉ ብቐረባ ሶም ስለ ዝኾኑ ኣብ ኣድላይነት ኣለዎ ዝበልዎ ቦታ ክጥቀምሉ ከም ዝኽእሉ እዚ ድማ ነቲ ዓውደ ኩናት መሊሱ ከም ዝረስን ክገብሮ ከም ዝኽእልን ናብቲ ዝደልይዎ ዘለዎ ቀልጢፍካ ንምውዳእ ዳርጋ ሞር ስልጣን ሂቦም ከም ዘሎ ነቶም ትሕት ዝበሉ ጀነራላት እዩ ዝነግር ዘሎ እዚ ከዓ ረስኒ ናይቲ ኩናት ካብዚ ዝብገስ ምክንያቱ ኣብዚ እውን ካልእ ሪፖርት ሪየር ከምፃልኩም እየ ዝስምዑ What is happening at this moment in the Ukrainian war theatre? We're being joined by Dr. Nigel Gould-Davis, who's a former British ambassador to Belarus. Thank you very much indeed, Ambassador, for joining us here and beyond. Now, let me in fact start off by asking you this. In the course of the last 48, 72 hours, what we've witnessed is a sharp uptick in the number of aerial attacks that Russia has carried out in different parts of Ukraine. What do you think is the Russian strategy here? እንታይ ዝብሎ ዘሎ ኣብዘን ዝሓለፋ ለሰይ ከባቢ 34 መዓልታት ተሪና ኢሉ ራሽያ እቲ ናይ ኣየር መጥቃዕትናታ ብጣዕሚ ፅዒቑ ከም ዘሎን ብብርቱዕ ትድብድብ ከም ዘላ እንታይ እቲ ስትራቴጂ ናይ ራሽያ ኣብዚ ኩነታት እዚ ንዝብል እስካሁን ሰሙ Yes, this is not new, of course. Russia has been doing this since the beginning of the war, but it is a notable uptick. And I think particularly significant is that Russia is again targeting cities in the very far west of Ukraine, notably the historic city of Lviv, which has been relatively unaffected by the war. So it's sorry, once again an effort to. All right, I can show you this. ኣጋጣሚ more ናይ ኩናት ዘለዎ ተኮይኑ ከርየኩም ኣይክልኒ ተፀገም ኣሎ we will change ኣርስቲ ክንቀይር ኢና New air defense system goes into service in Germany today. The IRIS-T will boost NATO's overall air and missile defenses. The new system can block attacks by drones, aircraft and cruise missiles. Now, Germany has already provided... ጀርመን ድማ ተንዝርካባ ገንዘብ ቁጠባ ንምትዕርራይ ክንትጥቀመለን again ኣሜሪካ ስትራቴጂ እዚ ነይሩ ዝርካብ ገንዘብ ንኣሜሪካ ክኸይድ ኣሎ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ድማ ክትገዛ ኣለካ ኣዝዩ ክቡር ሚልዮናት ዝትመን ከምኡውን ከባቢ 100 ቢልዮን ሂባ F-35 ነፈርቲ ክትገዝእ ምዃና 100 ቢልዮን ኢና ንብል ዘለና ንሰላም ኢሎም ኣቐሚጦሞ ዝነበረ ገንዘብ ንኩናት ማለት እዩ ሽም ቀይሮምሉ ነይሮም F-35 ነፈርቲ ይገዝኡ ከም ዘለዉ ከምኡ ድማ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ነልኩም ትሪእዎ ዘለኹም ስለዚ ቢዝነስ ንኣሜሪካ እቲ ዝበለፀ ግዜ እዩ ዘሎ ሃብቲ ናይ ኤውሮፓ ብምሉእ ተጓሕጉሑ
ናጽዋራት ናይ ኣሜሪካ ንምግዛእ ይኸይድ ኣሎ ተተረፈ ገንዘብ ድማ ነዳዲ ናይ ኣሜሪካ ዳርጋ at record level ይገዝኡ ኣለዉ ማለት እዩ this is I don't know ንክሓስብ ዝኽእል ካብ ዝኸፍ ነገር የለን ቤላ ገይሮም እዮም ዝፅሕትዎ ዘለዉ ነዚ ገይም ኣሜሪካ ማለት እዩ 7 IRIS-T batteries to Ukraine. Chancellor Olaf Scholz and the Defence Minister Boris Pistorius will be on hand to inaugurate the new system. And we can cross now to our political correspondent Leonie von Hammerstein, who's at a military base in northern Germany. Leonie, what signal are the Chancellor and the Defence Minister sending by inviting the media to this training base today? Well, they've been very clear about the signal they want to send in their speeches here at the ceremony in Todendorf. They've both stressed the importance of the IRIS-T air defense system, considered one of the most advanced air defense systems in the world, for both the German Bundeswehr, Germany's armed forces, but also for the European security in general in the face of Russian aggression. The Chancellor called it a next chapter in European air defense. So እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ገዚኦም ጥራይ ዘይኮኑ ከዓ የርእይዎ ኣለዉ ፓብሊክ ንህዝቢ ንጋዜጠኛታት እዚ ከዓ ንፑቲን ንገዝእ ኣለና ኣፅዋር ሃየና ሓያላት ኢና ዘለና ሓይሊ ንገዝእ ኣለና እንተተኪስካ ክንመልሶ ኢና እዚ ዓይነቱ ፒአር ንምግባር ወይ ከዓ ሾው ኦፍ ፎርስ እዩ ንክኸውን እምበር ካልእ እስትራቴጂ የብሉን ሓደ ኣብ ኤክሲ ሓደ ኤርትራዊ ሽሙ ኣይዘከርኮን ኣለኹ ኢትዮጵያውያን እንታይ ገብሩ ብዙሕ ግዜ ሚሳይል ዘለዎም ድዩ ገለ ነፈርቲ ዘለዎም ሸው እናርኣዩ ሓያላት እዮም ፀላእትና ወይ ኢለኹም ገለ የብሉሲ እንታይ ኢሉ ይፅሕፈሎም እድለኛታት ካብ ክረኽቦ እዮም ነዚ ኣፅዋር እዚ ኢልዎም ካልኣይ ካ ኢልዎም ብሓቂ ሓይሊ እንተዝህልወካስ ንፀላኢኻ ይተርእዮን ኢኻ ሓይልኻ ኣፅዋርካ ንፀላኢኻ ይተርእዮን ኢኻ ጠፋሽቲ ኮይንካ ጥራይካ ሓይልኻ ተርኢ ብምባል ፅሒፍሎም ነይሩ ብሓፈሻ ግን ነቲ ሚሳይላት ረሪኦም እንታይ ይብልዎም ነይሮም ኤርትራውያን ኣቲንካ ከርእየኩም እየ ከማ ንግረ መንገደይ Obviously, a chapter that he traces back to Russia's invasion of Ukraine and his turning point, Zeitenwende speech that he gave that meant an overhaul of Germany's defense policy and saw a €100 billion special fund being agreed on. Zeitenwende speech that he gave that meant an overhaul of Germany's defense policy and saw. እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ብሓፈሻ ኣብዚ ዘለናዮ መድረኽ ዝበለፀ እቲ ዝኸበረ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ገዚእና ኣለና ናይ ኤውሮጳ ሓይሊ ድማ ናበይ ገፂ ይኸይድ ከም ዘሎ ንፑቲን ንምርኣዩ በቃ ጀስት ሓይልኻ ንምርኣዩ ተወሳኺ ናይ ኣሜሪካ ሚድ ሬንጅ ሚሳይልስ ኒኩለራዊ ኣፅዋር እውን ኣብ ጀርመን ክኣቱ ኣብቲ ናይ ኔቶ ዋዕላ ተሰማሚዖም ነይሮም ንባዕሉ እሱ እውን ብዙሕ ሕቶታት ዘልዕል ጉዳይ እንዲ ግን ኤውሮጳ ናብዚ ገፆም እዮም ዝኸዱ ዘለዉ ዳርጋ ሎሚ ኣፅዋርካ ምርኣይ ከም ንቡር ፋሽን እዩ ኮይኑ ዘሎ ነዛ ስእሊ እዚኣ እዮም ኢትዮጵያውያን ብዙሕ ግዜ ሼር ዝገብርዋ ትዝክርዎ እንተኮይኑ ከምዚአን ኣፅዋራት ኣብ ኤርትራ ሰራዊት ናይ ኤርትራ ማሪኽ ወሲዱ ከም ዝነበረ ኣይ ቲንክ ገለ ስእልስ ክኸዳ ከለዋ ርኢና ነርና ምናልባት ሪኢኹማ እንተነርኩም ኣብ ኮሜንት ፀሓፉለይ ከምዚአን ዓይነት ኣፅዋር ኣብቲ ኩናት ናይ ትግራይ ከሎ ኤርትራ ማሪኻ ወሲዳ ከም ዝነበረ እቲ ዝንገር ሓደ ካብቲ ኣገዳሲ ኣፅዋር እዩ ዝበሃል ነዚ እዚ መፈክሪ እዮም ዝጥቀምሉ ዘለዉ ኣብ ሶሻል ሚድያ ኣይ ቲንክ እቲ ፈኸራ ከም ወላቶም ግብፅን ከምኦም ፈኸራ ስለ ዝኾነ ኩሉ ንመፈኻኸሪ እዮም ዝጥቀሙ ዘለዉ ንመለስ ኣብታ ኣርስቲ Significant of these attacks on Ukraine been from Russia, both in the last 24 hours, but the last week or so? Yeah, I mean, Wilf, they fit into a pattern. The Russians are clearly building up the air campaign against Ukraine earlier than they did last year or the year before, because they're trying to give the Ukrainians a really miserable winter by taking down the critical national infrastructure and the energy infrastructure, which is important not just to the civilians, but also to the military. But they're also in the key areas in the south, in preference. It is causing real discord. ሓደ ካብቲ ነቲ ውግእ ዘጣቃዕ ዝነበረ እንድዩ ከመይ ኢሎም ነቲ ስዕረት ናይ ዩክሬን ክዛረብሉ ከለዉ ክሰምዑ ስለ ዘለኹም እየ ስምዑ ዋጅብ እንታይ ይብል ዩክሬን ኣብቲ ኩርስክ ሪጅን ምእታዋ ዓብዪ ስትራቴጂካዊ ዓወት ምዃኑ ብዙሕ ግዜ ዝዛረብ ዝነበረ እዩ but less so than they had hoped and the Ukrainians had hoped. Kursk incursion hurting Russia? That they don't target civilians. Is the Kursk incursion hurting Russia or perhaps less so than initially thought? تحت انتهى تي نابكورسك ريجن زبال ناي راشا تي زلو سرايت ناي يوكرين كندمنتاي ان راشا زغود ازلو كندمنتاي يداخمالو كمي تريو تقمقمي Yeah, right on both counts, Wilf. I mean, it is hurting them, but less so than they had hoped and the Ukrainians had hoped, because it is making a military difference. It is causing real disquiet in Russia, and there's some evidence is causing disquiet in the Kremlin itself. But the Russians are determined that they won't be seen to take troops away from the key areas in the south, in Pokrovsk and Chasiv Yar. And so, you know, the relief that the Ukrainians really wanted to get
hasn't really happened yet. They still may hope it will. They're still ساتهم نتي كوينات داليوم كم مفكر كتقامولو خلو نتي بوتين دما نتي كوينات كم زلو ناغصله دبلوماسياو ቋንቋናቱን አጉዕዘናቱን ይቀጥላሉ ኩሉ ቲ ስትራቴጂ ዝተገበረ የስ ሃንደበትነት ከም ዝነበሮምን ረቂቅ ስትራቴጂ ከም ዝተጠቀሙን ይዝነገር ግን at the end of the day Russia ኣብቲ ናታ ስትራቴጂስቲክ ኣውፅያቶ ዝነበረት ፕላን ስለ ዝነቐፀት ነቲ አንዳራ ካይዳና ዩክሬን በዓሉ ከም ዝፈሽል ገይሮም ኣለው ድሓር ድማ ብርቱዕ ዝኾነ ሰራዊት ትብሎ ዝነበርካ ኣብ ቃል ዕወፅኡ ንኣሕረመን እንተይልካ ምዃና ኤየር ሱፕሪዮሪቲ ና ኤየር ፀብለልትነት ስለ ዘለዎ ራሻ ነቲ ዘለዋ ፀብለልታት ዘቂማ ነቲ ዝተወፅኡ ዝነበረ ከም ዝርሕመሽ ገይሮም ዩክሬን ድማ ብጣዕሚ ኣብ ዋሕዲ ሰራዊቶም ኣገዳሲ ሰራዊት ከም ዝኸስሩ ገይሮም I think እቲ ፕሬዚደንት ናይ ዩክሬን ብዙሕ ገበናት ክህልዎ ዝሕተተሉ መዓት ምክንያቱ ብዙሕ ጌጋ ድሕሪ ጌጋ ካብ ትዛዕበየ ጌጋ ናቱ እዚ ኩናት እዚ ኣብ ውሽጢ ወርሒ ክውድዕ ዕድል ነይርዎ ነዚ ኩሉ ራሻ ሒዛቶ ዘላ መሬት ኣይመወሰደቶ ነይራ ኩሉ እቲ መሬት ናይ ዩክሬን ገዲፋ ክትወፅእ ግን ኣካል ናይ ኔቶ ከይትኸውን እዛ ዓንዳራ ካይዳ ናይ ኣሜሪካ ድማ ኣብኡ ከይመፅእ እዩ ነይሩ ፕላን መን ግን ይስማዓዮም እቲ ስትራቴጂ ናይትዮም ሓደ ፍሉጥ ስለ ዝነበረ ንኣሜሪካ እቲ ኔቶ ዝበሃል ናብዚ ክመፅእ ከሎ ስትራቴጂ ናቶም ንፁር እዩ ነይሩ that's why ድማ ራሻ ክትቅፅል ነበራ you have to understand the strategy زي حنت ما كسمعكم كمل سي شو عبتا ابزيا تايل نير سمعوا سكاتريتا do about it political collapse almost the entire cabinet resigned yesterday Zelensky is collapsing his political support is collapsing economically Ukraine will not survive this winter and that's one of the realities that Ukrainian politicians and their supporters in the West are coming to grips with Ukraine will not survive this winter it's just true so when you look at it from the Russian perspective why would you waste any time dealing with the fantasy-driven theories of the West. Russia has always said we're willing to talk, sit down at the table, but you have to be in touch with reality. We're only going to discuss the reality of the situation. We're not going to discuss any of your fantasy, any notion that Russia is going to return the four territories. That's the reality. So እቲ ራሽያ ትኸዶ ዘላ መንገዲ እቲ ብርቱዕ ዝኾነ ኩናት ንሪኦ ዘለና ውፅኢት ናቱ ዕላማ ናቱ ንፁር ይብል ኣሎ እሱ ድማ እንታይ እዩ ኣብዛ ዊንተር እዚኣ ቁጠባዊ ማሕበር ናይቲ ዩክሬን ዝበሃል ክረምስ ክኽእል ኣሎ እቲ ምዕራባዊ ዓለም ድማ ንባዕሉ ሽግር ስለ ዘሎ ክንዲ ምንታይ ክትከኦ ክእል በይናይ መንገዲ ክትከኦ ይኽእል ክትከኣሉ ኣብ ዘይክእል ደረጃ ስለዚ ፖለቲካዊ ውድቀት ናይ ዩክሬን ንርኢ ኣለና ኣብቲ መንግስቲ ዝነበሩ ይሃድሙ ኣለው ቁጠባዊ ማሕበር ናቱ ናይ ፀዓት ይኹን ናይ ካልእ ኩሉ ትሕቲ ቅርፂ የልምስዎ ኣለው እዚ ኩሉ እናገበሩ ከለዎ ግን ኔጎሽት ንክገብሩ ኣብ ጣውላ ንክመፁ ንነዊሕ እዋን እዮም ራሽያ ይልምኑ ነይሮም በንፃሩ ኣሜሪካ ኔቶ ንዩክሬን መሬታን ህዝባን ፀጋታታን ተጠቂሞም ንራሽያ ንምትካም ንፑቲን ንምዕናዊ እዮም ሓሲቦም ነይሮም ዕልዋናቱ ክገብሩ ክሳብ ሕጂ ንዕዮም ዳሓስቡ ዘሎ እዚ ግን ካብ ኩንነት ዝረሓቐ እዩ ራሽያ ድማ ኣፐር ሃንድ ወይ ከዓ ዝዓበየ ኢድ ሒዛ ስለ ዘላ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ጠጠው ኢላ ትፅበየሎም ምክንያት ክህሉ ይኮነን ንቐፅል ኣብቲ ናይ ወታደራዊ ኩነታት In the Kursk incursion, leaving Ukraine's eastern front line completely exposed in a way to the Russian onslaught. Ukrainian gains in Kursk fall far short of those of Russia in the east. Number two, on Tuesday, the Russian air attack on Ukraine's western city of Lviv killed 7 people, including 3 children. While Lviv region has come under attack repeatedly, attacks directed at the city's historic center, which is a UNESCO World Heritage Site, have been rare. At least 7 architectural monuments were damaged in the attack. Videos showed charged airstrikes on Ukraine's western city. NATO member Poland also scrambled its jets. In fact, it was the third time in 8 days. እጅንታዮም ዝብሉ ዘለው እቲ ጉዳይ እቲ ክበድ ናይቲ ወታደራዊ መጥቃዕቲ ናይ ራሽያ ዘሎ ኣብዚ እዋን እዚ ኣናደር ለቨል ኣዝዩ ኣብ ብርቱዕ ደረጃ በፂሑ ከም ዘለዎን ዳርጋ እቲ ዝነበሮም ዋላቶም ምዕራባውያን ሃገራት ነይርዎም ገለ ተስፋታት ዩክሬን ገለ ነገር ክገብሩሎም ኣብዚ እዋን እዚ እቲ ተስፋታት መወዳእቱ በፂሑ ከም ዘሎ እዩ ተስፋ ክህልዎም ኣይክእልን እዩ it's very clear at this point ዩክሬን ትኸዶ ዘላ መንገዲ ኦፍ ኮርስ ኣሜሪካ ኩናት ከመይ ጌርካ ተናው ሃይጠፍኣኒ ዝተፈላለየ ታክቲክ ትፈጥር እያ እተን ካምፓኒታት ንውግእ ዝደልያ ዘለዋ ካብ ውግእ ኣመና ዝረብሓ ዘለዋ ብገለ መልክዕ ናይቲ ኩናት ክቕፅል ክደልያ እየ ቢካዝ ኣፅዋር ክሸጥሎም ናብ ዩክሬን ጥራይ ኣይኮነ ዩክሬን ዓቕሚ የብሉን ቀንዲ ኣፅዋር መን ይዝገዝእ ኣሎ ጀርመኒ ይገዝእ ኣሎ ዩኬ ይገዝእ ኣሎ ኩሉ ሃገር ኤውሮፓ ይገዝእ ኣሎ ስዊስ ከማ ናብ ዝቐረባ ክንደይ ኣፅዋር ገዚኦም ኣለዉ ፍሉያት ነፈርቲ ካብ ናይ ኣሜሪካ ገዚኦም ኣለዉ ቢልየንስ ገንዘብ ኢና ኣሜሪካ ዝኸዩ ዘሎ ሃገራት ዓረብ ብምልኦም ኣፅዋር ክገዝኡ ካብ ኣሜሪካ ክገዝእ ዝኽእል ዘበለ ኩሉ ሪጋ ሒዙ ኣሎ ዲል ኮንትራክት ፈሪሙ ሪጋ ሒዙ ኣሎ እዚ ኸ እንታይ ማለት
ربحالو سلازي زيوم سبا زياتهم كاب وقت زربحو كساب زهلو اتوكينات تطو نخبل زلو منفس لما دخومي راشا بنصارو اتوكينات كسارا يمص الله الله مغنياتو تاصور تشطو يكون زلا سريحه بغنزبا سريحه تواغادلا but at the end of the day نتنا امريكا كايدا مدمدمتا تغبرلو سلازلا تا بريكس دفو زلا بوتين بريكس خدو زلو غعزو صبو غيري زاربلا بسكا تويتر territories that were annexed after the referendum, Kherson, Zaporizhia, Lugansk, and Donetsk. Russia's not going to allow Ukraine to have 1 square inch of that land. Moreover, because of Ukraine's activities, Ukraine will lose sovereign control, either temporarily or permanently, over significant other territories. Odessa, Ukraine will not be allowed to have military forces in Odessa. Whether that means Russia occupies it, who knows? Kharkov, Sumy just, thanks to the Zelensky government, Sumy's given a death sentence because now Russia will not allow Ukraine to have sovereign control over that. And you could probably guess in Dnipropetrovsk and Mykolaiv, same thing. Any of the Ukrainian territories that border parts of the Russian Federation, which have been embroiled in this conflict, are going to be demilitarized and denazified. Whether that means permanent occupation and eventual absorption or temporary occupation, it doesn't matter. Ukraine will cease to exist as a modern nation state after this. It'll be a dysfunctional state unless that it's ruled by a pro-Russian government, which is probably its So زيتي مزال مودات أنا يتكينات زخل كون زخل جم ناتو زي هذا راشا نتصور زخنا كلتشنا ستربات نزهان ستتدوب على راشاويان ما بقول زلهم زغمتوا لبطازي زي نا يوكرين يكونن ريفرندم غيرو مس راشا وسيني لا هذا تالاي كل تي نا يوكرين مريت مس راشا زداوب يوكرين زلنسكن وجزو تقامل زلو بطاتات السو نسراويت نا يوكرين كفقد يكونن سلازي ديميليترايزد ديناتيفايد لهم زي وتازي طقلالنا يوكرين سراويت كاتو يكونن لهم من البات دحر غزي كوزو دي ما يوزون كالا رسي اتي تعريف زلو ون تمعراب زبحال ون يوكرين وي منغسو زي بلط افاش هاجر كون خلالو ديس فانكشنال ستيت وي ون مسراشا تحبابيرو خسر زغل منغستي كون خلالو سقات كفطرو لهم زيكل منغستي كون خلالو هابز وصاي كفقد لهم كم زيكلو انتي زخه بزح عدلات نيروم نيغوشيت غيرم زدليوم كله كوس زلنسكي نتنط بتاعت كله سلد سغرو كله تي كونتات بحيل خو غبريل سبغسه بحيل دما بحيل خطفت حزفتك فتنكا غداي حيل انت سينكا ابطاولا زبكا سبيلن حيل خلك ابطاولا تخيت كايغا قال لك تركب تغلمر حيل خمس ودا ابطاولا مريتي هبن انت لك بحيل زي وسدكايو ابطاولا خفيلك بكا زغل حيل يلن that's the language of war ቋንቋና ኩናትኩም እዩ ኣብ ኩናታት ኢኻ ኣብቲ ኩናት ተሳዒርካ then definitely ኣብቲ ጣውላ ድማ ካብኡ ዝገደደ ስዕረት ይኸጋጥመካ ጣውላ ኩሉ ግዜ ኣብ ዓውደ ኩናት ዝሰዓረ ጥራዩ ፀብለልታ ሒዙ ዝመፅእ እሞ ዝደለየዮ ዝወስድ ኣብቲ ካልእ ተሳዒርካ መፂኻ ኣብ ጣውላ ንጣውላ እውን ክትመፅእ ዘፍቅደልካ የለን እቲ ጉዳይ ክሳዕ ክንደይ ከቢድ ምዃኑ እዚ ድማ ንኤውሮፓን ንኣሜሪካን ብፍፁም ክወሓጠሎም ዘይከኣለ ዘሎ its future. That's the best Ukraine's going to get right there. They're not going to get anything better than that. They had a chance. Putin put a proposition on the table in June. He said, "Here it is. It's the Istanbul Communique updated for current reality. You've lost Lugansk, Donetsk, Zaporizhia, and Kherson. You're not getting them back. But the rest of Ukraine is yours if you meet the following conditions." Ukraine opted out of that. Now they've continued to attack. They attacked the Kursk nuclear power plant. They invaded Kursk, and they expect the Russians to keep that proposal on the table. That proposal is gone. The only thing waiting for Ukraine is unconditional surrender. The West can't accept that. The West can have as many conferences as they want. It doesn't matter. Not a single one of those conferences is going to change the reality on the battlefield. Every day the situation gets worse for Ukraine. Every day the situation gets worse for Europe. And at some point in time, this reality will hit home so that even the European Union, the NATO propagandists, when they come together in a forum, they can't even lie to themselves anymore because it's just so obvious what the truth is. It's going to be like that moment in the bunker in the movie Downfall where Hitler's moving imaginary armies around and his generals have to tell him, Steiner ain't coming. There is no 12th Army. The 9th Army doesn't exist. You're moving imaginary forces. And that's what's going to happen in the West. They're going to say, well, if we do this, if we do that. That's so powerful. Exactly. ኤውሮፓን ኣሜሪካን ዝዛረብዎ ዘሎ እቲ ኔቶ ዝዛረቦ ዘሎ ኣብ ናይ መወዳእታ ሰዓት በፂሖም ስለ ዘለዉ ናይ ሕልሚ ሰራዊትን ናይ ሕልሚ ሓይልን እዮም ዘንቀሳቕሱ ዘለዉ እቲ ክውንነት ግን ካብ መዓልቲ ናብ መዓልቲ ወላ ሓንቲ ክቕይርዎ ኣብ ዘይክእሉ ደረጃ በፂሖም ከም ዘለውን እቲ ሂትለር ኣባጋ ሓንቲ ፊልም ኣላ ናይ ሂትለር ኣብታ ጋ ስዕረቱ ሲ ከምዚ ዝበልዎ ሲ እዚ ዘሎ በዚ ዘሎ ዝብልዎ ሰራዊት ኣይኮነን እዚ ኣብ ርእስኻ ዘሎ ሰራዊት እምበር ኣብ ክውንነት ዘየለ ሰራዊት ዝበልዎ እዚኣቶም እውን ስዕረቶም ብኸም መንገዲ ክቕበልዎ ኣለዎም በፍንጫ ክቕበልዎ ኣለዎም በረይ ክንምንታይ ኮንፈረንስስ ገይሮም ክንምንታይ ሰኪሪቲ ወርክሾፓት ገይሮም ፎሩምስ ገይሮም
نتعود كينات قير ويكولونيوم نتكون نتقبلك مسوخ السرة تخيلك ترايو زبالة كلهم زمان بوليتيكا نيرتا بيروبا زلو دما غزيا اللوم عدم اللوم እቲ ግዜት ድማ ነዊሕ ግዜ እዩ ምክንያቱ ሕጂ እዚ ኩናት ናይ ዩክሬን ክሳዕ ክንደይ ንኤውሮጳ ከም ዝሓሰያ ኣብ ዝመፅእ ዘሎ ምርጫ ህዝቢ ክርድኦ ንሕጂ ብፕሮፓጋንዳ ገይሮም ኣታሊሎም ስለ ዘሎ ይኸድ ኣለዉ ኩሉ እዚ ኣብዚ ኩናት እዚ ዘጣቅዕ ዝነበረ ፖለቲከኛ እቲ ዲሞክራሲ ከም ዘለዎ ተቐፂሉ ወይ ዲሞክራሲ ዝብለዎ ዝሰርሕ ተኮይኑ ኩላቶም ካብ ስልጣን ክፅንፀሉ እዮም በታ ቴክስ ታይም ምክንያቱ እቲ ሚድያ ፕሮፓጋንዳ ገይሩ ፅቡቅ ገይሩ ሓጊዝዎም ስለ ዘሎ እዩ ዝብል ዘሎ ናይ ሎሚ ኣርእስቲ ኣብዚ ኩድየ ከም ወትሩ መሃርን ሓጋዝን ክንፈልጦ ዘለና ከነስዕለሉ ዘለና ብፕሮፓጋንዳ ዓዊርና ከይነብር ዓይና ከፊትና ነቲ ዘሎ ሪያሊቲ እናንበብና ዘድሊ ስጉምቲ ንክንገብር ክሕግዝ ዝበልኮ እዩ እሞ ኣይሆፕ ካብኡ ክንመሃር ናይ ሎሚ ኣርእስቲ ኣብዚ ኩድየ ላይክ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ ወትሩ ድማ ናተይ ለበዋ ክግበኩም እየ ኣብዚ እዋን እዚ ብዙሓት ባንክታት ኣብ ኣሜሪካ ኣብ ኤውሮጳ ኣብ ካልእ ኩርናዕ ናይ ዓለም ይጥፍሹን ባንክራፕት ይኾኑን ኣለዉ ስለዚ ገንዘብና ኣብ ሓደ ባንክ ዘይኮነ ኣብ ዝተፈላለዩ ባንክታት ከነሰጋግሮ ይምሕፅነኩም ካልኣይ ገንዘብካ ኣብ ባንክ ወላ ብዙሕ ግበሮ ዳ እምበር ኣብኡ ኮፍ ብምባል ጥቕሚ የብሉን ስለዚ ኣብ ዝተፈላለዩ ኣሰት ክላስስ ኣብ ብርክታት ኣብ ክሪፕቶ ኣብ ካልኦት ዓይነት ከም በዓል ወርቂ እውን ኢንቨስት ክንገብሮ ክንክእል ኣለና ዳይቨርሲፊኬሽን ስለ ዘድልየና ሳልሳይ ድማ ቴክኖሎጂ እናተቐየረ ክኸይድ ከሎ ንሕና ማዕርዩ ክንስጉም ክንመሃርን ክንፈልጦን ክንብገስ ኣለና ብዙሕ ዕድላት ድማ ክኸፈቱ እዮም ንጠቀመሎም ንዑ ክሕግዝ ዝኽእል ኮርሳት ኣለና ፕሊዝ ተጠቐምሉ ውፅኢት ከምፃልኩም ድማ እዩ ታንክ ዩ ቨሪ ማች